Assalamualaikum guys, kita sore ini mau bermain dengan kereta api uap yang di film Polar Express. Ini kereta uapnya. Ini namanya beda, cuma serinya sama, Polar Express. Kita menggunakan aplikasi ya keretanya. Kita power up. Keretanya ada bunyi ya. Oke. Kita nyalakan lampunya. Kita mundur. Keretanya udah mundur. Stop. Kemudian kita nyalakan lampu. Lampunya nyala ya. Kita majukan. Nickel Plate Road, nama keretanya. Nama perusahaannya Nickel Plate Road. Kode white-nya 2884. 284. Sorry. Kita percepat. Keretanya kita percepat. Caranya sangat gampang. Geser ke sini. Jadi kita mengendalikan keretanya menggunakan Android. Tes bel. Serak basah. Kita berhentiin, kita suruh mundur. Mundur keretanya. Kita tambah diesel ya. Kita tambah kereta. Kita majukan perlahan-lahan. Keduanya menggunakan decoder Tsunami. Soundtrack yang satu DSD digital diesel, yang satu DSD Steam.
Ini ada 4 lokomotif Amerika, diesel semua ini kebetulan. Kita majukan lagi.